Deklarasaun deputada Olinda Guterres ne'ebé dehan hatama osan 20.000 ba estrutura partidu KHUNTO hodi hetan kadeira iha Parlamentu Nasionál ne'e la loos. Liuhusi konferénsia imprensa, vise-xefe bankada KHUNTO, Luis Roberto, ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, liga ho deklarasaun deputada Olinda Guterres, bainhira hala'o entrevista eskluziva iha nia rezidénsia iha semana kotuk fulan Fevereiru ne'e. Iha ne'ebá Olinda deklara, nia sai tiha ona husi partidu KHUNTO iha tinan haat ba kotuk, maibé konselleiru másimu KHUNTO, Naimori Bucar bolu fali nia, mai asume pasta hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál, tanba nia hatama osan 20.000 ba partidu. Tuirmai deklarasaun kompletu husi vise-xefe bankada KHUNTO, deputadu Luis Roberto. Bazeia fila fali ba hanesan katak dehan atu fó osan 20.000 ba iha atu hetan kadeira deputadu, ida-ne'e la loos, tanba kontribuisaun ne'e konsiénsia husi ami hotu-hotu ninian, ne'ebé maka sai lideransa ba iha partidu KHUNTO nian ne'e. Entaun momentu ne'e halo kontribuisaun ida, hodi realiza be eventu kampaña konsientizasaun, ne'e devér responsabilidade partidu KHUNTO ninian, nu'udar estrutura. Depois ida-ne'e mós la obrigatóriu ida. La obrigatóriu ida. Maibé nu'udar partidu polítiku, prepara ema, prepara mós osan. Ne'e iha mundu ne'ebé de'it. La iha osan, partidu mós sei la mosu. I ema la iha mós, osan de'it mós, partidu sei la mosu. Buat rua ne'e tenke la'o hamutuk. Maibé, partidu KHUNTO nia lideransa superiór la obriga ema ida katak tenke ser hatama, lae. Hanesan fó sai de'it ba iha forum laran, tanba atu halo atividade partidu KHUNTO ninian. Konsolidasaun, halo kampaña, ne'e presiza osan ne'e. Entaun kontribuisaun ba ami lideransa iha ne'ebá, iha anteriór ne'ebá, ami halo kontribuisaun. Kontribuisaun hodi halo realiza iha programa sira. Ema ida fó sai númeru ne'ebé mak katak 20.000, dehan 20.000, maibé atu kontribui ba ne'e, tuir ninia kbiit ne'ebé mak nia hetan. La'ós katak dehan númeru ne'ebé termina ne'e, tau kedas, lae. Fó sai mak hanesan ne'e, públiku hanesan ne'e, maibé atu fó fila fali kontribuisaun ba ne'e, tuir nia konsiénsia, tuir nia kbiit ne'ebé iha. Maibé la iha obrigatóriu tan. Ne'e fó liberdade. Ne'ebé ne'e la sala iha. Tuir Luis Roberto, konselleiru partidu KHUNTO, Naimori Bucar seidauk hasai ninia membru ida husi estrutura partidu KHUNTO no estatutu hierarkia ne'ebé iha la'o di'ak hela. Nune'e hanesan membru estrutura partidu KHUNTO, nia husu ba públiku sira no militante KHUNTO sira husi estrutura nasionál to'o baze, labele monu ba manobra polítika sira ne'ebé espalla iha média sosiál katak KHUNTO iha ona mudansa, fahe malu ona, maibé KHUNTO mantein metin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.